Yamin, Miss Mofana, Ayo Henny, Ewo area ho. Yamin Bamo Fanasi, Ewo no for fee, Yahim fee, Eba J, Eba Chiamofa. Once you Galamsey was a cracker. Eshimuo, but we will copy and passetia. Only Yami Galamsey, or pound to a challenge some boy. We did on my panic for family Yamin. Mama wakwaba emfa ombra Ghana nsem TVGH so wo friend me adwoa searching ebusuanfo ni pe ya okase o kire Joseph Yamin Galamsey wa Ashante region ne ni pe ya okase kire so mo de ni chimu betumi de ni pe bi obaji ni chimu no akọ Joseph Yamin ni Galamsey site akọ kire ampa o Galamsey ne nipa we de ensem we to gya wa brandra kwame A+ ekotena adum FM granted interview our case NPP for no more to mo ho de egu Galamsey site ahodo Galamsey se ne be ya tarnish the image of His Excellency Nana Dankwa sorry His Excellency John Dramani Mahama na ebusia fans na me de ensem ne bebro no me nimi nti America Galamsey hu sema na ase ma boto sa no Meti interview bi almost a doctor bi e wa Ashante region wo kire say no so wonyem na wo hospital la omo hwe abofra ne condition no omo hwe starting no the abofra no e form na disabilities or the baby we ase no omo kunu cry and kayenti na so omo terminate pregnancy no I have watched several interviews omo e kire say omo ye fruit friend say a fruit juice wo Ghana hanoma no so omo cry ekutu enyama efi ekrofofo so de bagana because yen sase no ase. Now this is the question I will keep asking. Say Missy some mercury and a chemical substance no omo say omo digu yensu mefra yen sase no edi to gold no omo selfish interest ebenye sika koto down waste legon na omo live friend say lavish lifestyle eninti omo person omo kunyanti memfo na by the next 5-10 years 6 years to come yen yinsu no no person me bisa say sa chemical substance na sa mercury no omo kano yam pass affect ya painful and omo wo babies with disabilities yam pass affect aduane ayedi yam pass Ghana Water Company treating sunu bebransa na ya no yam pa ana omo kan de ato public nanim se ne be ya Galamsey ni bejai if say mercury na sub chemicals no do to Galamsey no e affect yen dia they should stop talking about Galamsey because you will be at Galamsey hu sema na yen suguje no mo aka sense as no mo akoma to mo yem na gold ni sa no mo eja asase na to but if indeed say chemicals no e affect mofra say yen sase and enti Ghana fun penifo you can't do anything about Galamsey nsemi titinana mo penso mo ntimi ye Galamsey hu hwe ene Galamsey say yan sase na yensu yampa both NPP na NDC fun penifo aten e ya semben China fu yo mo anim tan ya omo to akwahyeso mo yemi etimi fro mu krom e be ye Galamsey wo Ghana hanom na omo kire say wo ba omo ko hu ministers MPs etam sika ema omo sika nye sika ketwa ema omo ena omo adi omo anim de omo excavators na konwe ma akose yensase na yensu amo omo security fo abo omo ho ban empanifo Galamsey hu sem na ekoso no se yakasa politicians in kan wana yeboa the same politicians na NPP NDC for true through public nani say almost say yensase o illegal mining for say yensase almost say yensu o mine ben yetimi sa no empanifo ben ye wo mine mu sa no Ghana fo empanifo adem bone pen pan na yaye one statement pebetimi and mo declare state in emergency na mo mana soldier fo fa plane etum fa wim e shoot Galamsey fo no for the meantime na one yensu ne yesase ho ndwe Pacho mo bi a chia no pai Pacho mo alose mo se obi a ho ye de Nyankopon ase Galamsey asem na mo kan de na me anu nukureni
Se Kwame Plus di no ka kire Ghana nyina se MPP fo na etu Galamsey na be wo bia Kwame Plus onsi ni triase na omo ono no hu tutu se hu manim agu ase me wo fa ye wo hene me wo fa ye wo hene e ba ya na ye nyame wo fa nyame wo hene no na asarebedi akon na asarebedi akon wona na oye MC won kawe atwemango be ka south wona ye MC wo hono mo kore ekuro bi te se Manchiase ehwea ntabanu akuapem ho Galamsey nyina na asarebedi akon etuye na asarebedi akon MPP ne so NDC ni ko asakraka fensi asakraka Yamin me say me ka say Yamin me se me ofa na eye wo hene e wo area ho Yamin ba me ofa na ase e wo me ofa fie Yamin fie aba beje ebe chia me ofa wonu so ye Galamsey ni bo asakraka e hyemu ho obedi mawuro makopie mpasa atia ho ne Yamin ye Galamsey opa onturo challenge se me boa me dey do mampane kofo of amne nyame nya adwuma Angel. Achana Kendo, good morning. We are trenches in him. Now, many one experienced miner. Why you do not check on the nuances? Ntokro bi a wo wom bia ati ase. Me pese me say but ne ye hunu de ase wonu mo ni krata ni omu ni tumi no adwuma na nya de ma wo mo saa wo mo dodo na to atise a wo mo ma adwuma ye eye den ama oman no itina na mebusa se eye den nya den no ye pa kire sen because ebinum nkura krata so adwuma no mo ye pa obi anka wo mo hwe omo na edi bone se mo Ghana dina me ka se me de enye de bone se me ekoso nyina no sa ba mre mo no wo ye police ni a won kutu Galamsey wo ye soja ni a won kutu Galamsey wo ye MP wo ye minister aye telefone na ye Galamsey ye ma lance eji sabi wo di se man e o Ghana ha nyina no uche mu a 100 to 1% no omom kuta nkrata akwa no 2%. Sir? Omom kuta yes. And sniper to from a good year no bro over 3 million plus. Hey. Ndina make us me de enye dem man because police ni ba me na soldier ni ba me. Nipa dodo a eye illegal mining 3 million. 3 million de me kwa de meet me account. 3 million. Ne wudi wani bu abohunu no. Yeah. Na se bebro sa. Hello bro sir. Wodi ewo bush de bia. Ede na ekoso adentina abanya ba kwa ya sum sika hodo ya suma sojafo ya ni aposifo aka ho ahemfo de manu atomu bi ya ye ayi fora bebre na no clear university two force otikoko so betina mu bi na obehwe ni afre mining experts ni atena se ekwame ne fega mining fa so chese ya ye niam bebre aban fufu so aba ono so eye niam bi the river gas ni ade e ba edie na ye nye ni yie ana adie na ye ya enu nti saa illegal mining ye ntimi nto ase boame Minia azam kaje no bisa no so bi bisa sa na wadwene won na wakire na se from your mama pleso and started some point agara se anye ekufo do abeto aso anye and your mama asan so aba ni ni se betumi ayi se de enoma bebo kwon kwa de e bia that second time we for your mama de be west and be west ne say me kotu ade ase dem nim say ye de tuo na kodi nkunyimu a ade ndina ba bi e ton tuo no me nkosi zi wo say me petuo ma ha tuo ba metew excavator ye de tuo from agudie yenim say ni anam China for and the different bridge de China de ba ha omo so e de no ma no ba tema ho no mu yi no aban te Accra onti Kumase onti Oboase onti Dunkwawo onti Prisia
Now, every day, every night, police for soldiers for us, immigration custom for us. So, I got main road. I got to Kumasia.